Shalom, selamat pagi Bapak yang nolongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Paima ijalu hita, rikapan siganu paribata, bani panorang sogot lirion, pasada hita urta, martonggo mahita. Puji-pujian apa terima kasih ma isombahkon nami hubamu Bapa bani panorang sogoton. Nadop, manramotkan daging pakonton denami, rosi pasir sirhon malas nyurban nami, janah mamuhay hanami, ibagas na horas-horas bani panulang sogoton. Tuhan, bani silipukah ka nami, orja nami si gano pari, turangi ampo na papikiran ay marite hatamu, asi tongtong hanami ibagas malas nyur na umbamu, mandalani kuluh nami sa ganjang nyarion. Ibagas gora anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalan merapakon tongo nami. Amin. Bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijape na siya marianan bani panurang sugot nyarion. Nabo isisehan nami marhitehon di channel itu pon. Ligapan sigano pari bata bani panurang sugot nyarion. Senin tanggal 20 Maret tahun 2020. Aima tersurat bani buku Pesalmen bindu 130 ayat itu nama katahon sunan. Arab kon ma Jehovah alo Israel. Ay bani Jehovah do idop niuhur. Anjaha buedo haluahon bani. Ita haganupan bapainang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Takas bata haganupan bahasa Pesalmen on ay ma doding ni Raja Daud. Na patalarhon sonasa sitong ni nebata marhorja ibagas parkuluhan di sikanu pari. Jana orini petongon adong Pesalmen nalegan nasidurat ko ni bani asap pakon nalegan tapi haganupan ay laho patalarhon sonasa sitong ni bagal ni pampahenan ni nebata ibagas goluk ni halak na marhatinggaran nihur bani nebata. Ama ase bani panorang sukotonte. Yarahkon dohita humani ase mangarapkon Jehovah songon bangsa Israel. Mangarapkon Jehovah ibagas para kolohan ni. Totu alasan na bagal tumang bani bangsa in. Laho marpangarapan dopak nebata halani nebata aima nebata paridop niuhur. Artinya ay bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Porini petongon do matakas bahasa umbani pardosaonta umbani hagalekonta umbani lepakta na ihorjahon hita ibagas paruguluhan taon. Langadong naboy mambahin hita. Gabi pitor ilobe-lobe ni nebata. Jana gabi siparupe bani paso-paso ni nebata. Tapi marhitehon ni idop ni hurni nasonin mabagal ni hubata. Ipabayo nebata do paruguluhan ta. Marhitehon ni idop nihur na bagal ay. Ase gabi parsimada hita bani haguluhan si sadokan ni dokane. Gabi parsimada hita bani bagah-bagah ni nebata. Marhitehon pakokopon ni anak ni nasasadain Tuhan ta Jesus Kristus. Jana alasan na bagal na paduahon kasi tetap kita mangarapkon Jehovah ibagas paruguluhan ta ay buedo haluahon ibahin nebata hubata. Ijon pe bapainang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Maronjolan hubani kuasa apa idop ni hurne nebata. Tongon maningon iya kui hita do bue haluahon na domma ihorchahon nebata ibagas kuluta. Anay batado napaluahkon hita ubani sura-sura ni sibolis. Nebatado napaluahkon hita
umbani sura-sura ni parjahat. Jana nebatado na paluakon hita kumbani gomgoman ni dosa. Bahkan Bapa inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Maningon do humani iakui hita. Nebatado na do paluakon hita. Kumbani burit niuhur na ialami hita ibagas 10 taon. Nebatado huma na paluakon hita. Kumbani gila atap marah na bui mangwasa dirita. Jana mambain hita madabu hubagas dosa. Jana maningon tetap idingat kita. Nebatado humani na paluakon hita. Kumbani haganupan na manosak parguluhanta. Artini ay Bapa inang nyolongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Marhitehon ni pangarapan ta hubani Jehovah. Icay ma tetap hita. Pataridakon ibagas parguluhanta. Bani hasir sironta asi tetap manggulu ibagas sasitongan apa hapitoron ni naibata. Alaniaha sahali nari. Alani dumabui ijalo hita idop ni hurine bata. Jana dumabui haluahon. Na duma yalami hita ibagas parguluhan taon. Alani ay labin lihar matongon mata ni hapor sayonta. Mangidah pambahinan ni nebata nasonin bagal ibagas parguluhanta. Gabi si partarima kasih mahita jana gabi halap na porsaya na tetap mangacamkon hidup niuhur apa kuasa ni nebata matongon hita. Amen mertonggo mahita. Ajari ham hanami tongtong Bapa. Ase bani ganupan pargulmiton nami si ganupari sa ganjang niarion. Tetap marpangarapan na manggulu hanami hubamu. Maronjolan bani bagal ni hidup niuhur apa haluahon nadup ijalohon hanami nadup ihapkon hanami ibagas parguluhan nami asisa ganjang niarion pe ipondos kanami matongtong gulu namion hubagas tanganmu marhiti guran anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oras batagaduban Bapa yang nolongan ibagas Tuhan Yesus Kristus andohar matongon sa ganjang niarion tetap mahita mangarap kon Jehovah. Ase hidup ni hurni na tongtong na memperlengkapi guluta jana haluahon na humbani matongon na patotapkon uhur apa pikiranta ase tetap jupakan hatuahon ibagas nebata.